Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2023, January 12 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana dang madun sa wa na re. KIA masat 2 dap ba masat 14 dap dung ginra hta January 11 ya shana maga hkying 5 minit 15 PM aten, tinang sin nga ai shagit kaw kani hpraw rim zing la lu ai lam chye lu ai. Dung 14 ginra na shagit langai hta kani hpraw kawk 77 hpe zing la lu ai rai nna, hkalung jakli daru kawn salang tang e a jakli hta jawn lung wa ai yawn re hpe mung chye lu ai. Kani hpraw htaw lung wa ai yawn gaw, langai, Mugawng Taichyi Kung na Daw Hkin Mary asak 47 ning hte Daw Mi Nge asak 47 ning re lam, ya na zawn kani nang hpam htaw shalai ai hte seng nna, matut nna mung jep joi nga ding yang re lam chye lu ai. Htaw shalai ai kani nang hpam gaw, kadai gara uhpung na arung arai re hpe san jep nga ding yang rai nna, tinang ginra kata kani nang hpam htaw shalai ai masha ni hpe mung sagawn lu hkra jep joi nga ding yang re lam chye lu ai. Myen mungdan kata lai wa sai shaning law law kaw na, Myen hpyen gumshem dap hte Rudi amyu sha laknak lang rawt malam hpung ni lapran, gasat gala majan byin wa ai re hte, 2021 February shata kaw na, Myen hpyen gumshem dap mungdan ahkaw ahkang zing madu ai hpang kaw na grau, Myen mungdan ting gasat gala majan byin wa ai majaw ya aten mungdan ting hta, hpyen yen mung masha wan mi jan nga sai lam, mungkan shinggyim nau na karum ningtum hpung ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten, hpyen yen mung masha ni gaw karum ningtum grai ra katawn nga ai re, grau nna gaw majan laja ai ginra hkan nga ai, hpyen yen ni gaw shim lam n nga, Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw, hpyen yen karum ntum lam ni yawng hpe hkum bat ai lam ni galaw nga ai majaw, hpyen yen mung masha ni gaw yak ai hta grau, yak hkak hkrum nga ai re lam mung tsun da ai re. Rakhai mung ginra Yate tawng Pungna ginra na hkawmsa hkrun lam nkau hpe mung ya aten du hkra hkum bat da ding yang re hpe mung chye lu ai. Rakhai mung ginra hta hkrun lam nkau hpe bai hpaw ya ai lam nga ai rai tim, wang lu wang lang hkawmsa na matu sadi maja ra ai madang naw rai nga ai lam chye lu ai. Myen mungdan hpe hpyen dap up hkang ai 2 ning du wa ai laman hta, Myen mungdan kata simsa lam, mungdan sut masa lam, hkamja lam, hpaji lam hte kaga lam magup gaw, lani hte lani grau grau hkrat sum wa nga ai re sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa hte hpyen hpe ginhka ai lam n nga, htim gasat nga ding yang re majaw, Myen mungdan shara shagu hta shani shagu gasat gala majan ding yang byin nga ai re hpe mung chye lu ai.